Hi guys, welcome back to my channel. Aji ekta vlog loina ahi ase to, sai thakibi apni khan. Moikhan ekta jaga te jai ase de, ekta jaga te visit kuribole. To etu jaga to hoile mountain ekta ase. Moikhan aji ki kure to moikhan ekla nasabo, apni khan ke bi etu view to kina ase dikhai dibo de. To apni khan skip nokuri na sai thakibi. Etu mountain to hoile Bonnieux ena koi ase de, Bonnieux mountain. Skip nokuri na sai thakibi de. So, sabi, ground ena ase. Longkai la ground ena ase de. Etu sir tournament yate khelise naki January te na. To ground to ena ase. Kiman dangor ase sabi ground. Kilo. Oh. Tokpa karne stick lo ase. Wow. Cloud. Dry lotus. Aya, bishi bhal ase ro. To moikhan pongji bole ase de. Utu mountain te ase. Etu mountain para saile to jaga khan sob dikhi bo ase. Etu para jai kena sai sabo. Etia view bi eman bhal dikhi jai dikha to. Etia utu Wakching side hobo. Etu pura Konyak ase. Hoile bi jaga nam najane. Etu Mon town ase de. Etu Mon town to dikhi bole pari ase. Etu Mon town ase de. Team khan ena ase. Jaga pongji bole ase de. View eman bhal dikhi ase. Eta tate pongja piche de kina dikhibo sabo. Etu pathor loa jaga ase. Sai thakibi de to. Kena hobo, ekelog te sabo eta. Wah. Wah. Thik. Dukh pai de. Up te utha na. Eman dur bi nai rasta to. Apni khan kunuba aina visit kuribo koile paribo. Mon osor thaka khan na, Longkai osor te thaka khan. To moikhan ena ase. Church la staff khan jai ase de. Staff khan hoile bi sob to ja nai. Kunuba moikhan chatjun atjun nisna jai ase. Bishi bhag to aha nai. Etu ba sai thakibi, ekelog te sabo de, view eman bhal ase. Up ke uthi bole ase, ekdam up ase, rasta dikhi ase apni khan. Etu enika jai kena, etu. So guys, eta etu dikhi ase na, etu up te uthi bole ase de. Haba. View eman bhal dikhi ase. Etu Mon town ase de. Wah. Piche te tahan tinjon ase de. Hey. Mamuli up nohoi de. Rest kuri ase de. Eman gorom ase. Ki bi bisari ase o. So guys, etia mountain pungjise de moikhan. Mountain pungjise. Aru etu view towers. Hai. Etu view tower ke uthi bole ase de. Sabi. Wah, etu ba uthi na sabo. Dun, dun, dun. Chongkor te toh ena pa toh ekdam bhal ase de, sabi toh. Etu watch tower na view tower kobo, view tower koile bi thik. Wah, hoile bi incomplete te ase na ki ho. Bhal para nadikhi toh. Wah. Etia dikhai dibo de, sai thakibi. Etia thanda hobole ase. Asol toh yate toh etu lagai na na. Olop etu bi bhal banai le bhal. Etu. Ye pai, cha ong. Hey, cha ong. Bong. Ete cucumber anibi na. Maibo anibi. Eni thanda hoi jabo. Ete punji jabo na. Pani bisi na khabo. Watch tower te yate bi enika bi pai de. Opor te na? Opor te. Cucumber bi pai. Bajise de, bajise. Khora bole baki ase da. Etu manu ki bisai? Than toh eman bhal ko. Than, than. Wow. Wow. Ekta paise de. Oh. Kota bi ase. Maggi pakabole ase de, Maggi pakai na khabo. Etu pani ase. First te pani phutibo. Ena hoina, mimi pakabo. Oh, Maggi. Kam ekdam bare de. Apong do. Maggi thik pakai ase. Punyu te jaise, weather bi thik nai. Kheti ghor te ni boina ase de. Chip di biji ase. Weather tu sam te bhal hoi jabo. Yo. Tete. Wah, etu ase de. Eman bhal olai na ase koa, sob paki na ase. Ekta lobo, khai sabo de ekta. Etu ase. Wow, mircha ase de raja. King chilli. Etu anda maiki logote khabole. Etu tu apong. Etu tu hoise. Wah. Finance ba khonga. Machine ikon ba khonga. Ya, tap ko chikam te dia. Lau de jo kom heng bi jo nang ya sha la kha kham de. Thik khabi de. Chilim chili khai re. Acha khabi de. Na jango ya. Thik khabi de, acha khabi de. Sorom nai. Gauri bacha khan. Malik ka phone ba pa ko kai yang. Phone ba ye kai. Wow. Yang ah. Eh, coba ang tu. Eh. Abo ayau lang bo, eh, ju ma ayau lang bo, ta lang bo coba. Abo. Ju ke ti yang ja. Achu mata ayau jo. Nang ya ta ta ya bo standard mo nang bo kai. Nang bo. Steel wall develop. Ye ngai ja la. Oi. Tin nya. Siu mo tagi. Nok he ka cha. Abi yap le tam le ngan dalam dulu. Pima. Yang mu. Singan go ya. Oh, udah. Pima. Amo sinya. Le ning ta. Kham yang. Ani de ta ta ba kom sha ebe jo la. To chan ti bang lo. Ta ba ka hi ho. Kham yang. Timing, timing ta ba ka hi do. Long dam ta yang ong yang ka ta ha si ko bu he. Do do ma de pang bawang bu he do mana. Ai da ai ga bem ja. Hing tlai la ga bo. Oi. Tama no. Mansu ha bo. Ha? Ai, etu ki sabi na. Kol ko khai khotom kori na ekta ase ro. Ha? Ai ya. Aha, scenery lai. Oh, ya sanya limai nang bo sawan. Oh, dawa. Wangla. Oh, da Hongphui. Oh, dawa. Longkai ngi bang. Oh, ya san mai nang bo. Tu nokpu bayang. Hey. Nang de ya. Ayo, ayo, ayo. Oh. Wah. View eneka ase de. Etu tu. Oh. Pongkong bi osor ase. Pongkong bi yate dikhi ase. Kuntu jaga ase? Pongkong dikhi. Uting. Uting. To ba ya. Tumjing ating angin abu ya. Itu to Uting. Longlam ya. Last phale Longlam. Longlam busti. Aro Wangla. Itu Wangla busti. Itu Hongphoi. Mai bu. Photo session. Yes. Bong. Nara. Nara. To video jayo. Ayo, video mai nangki. Asal. Ai, ai, Wangphom aru aise doi. Assam mati pura ase etu khan ni. Ya, Assam ase tu. Brahmaputra, Brahmaputra. Etu khan pura Assam mati ase de. Clear, eman clear na dikhi. Etu koila loa jaga ekta, Kongan busti ase de. Cloudy to. Bong. Chima. Etu man, etu dikhe, etu jaga na. Koila loa jaga koina dikhi ase. Eman bhal dikhi ase na. Ghor te jabo dei. Back to village. Back to village. Tai la kheti thakise. Ghor te jabo. Kheti eman dhan eman bhal ase de. Ghor aise de man. Khushi de. Aji eman enjoy kurise. Aro jaga khan dikhabo bhabna kurise hoile bi, cloudy thaka ba na, cloud thaka ba, clear dikhibole para nai. Etu ba. Biya napabi.